René, François-René de Chateaubriand, 1802. La solitude absolue, le spectacle de la nature me plongèrent bientôt dans un état presque impossible à décrire. Sans parents, sans amis, pour ainsi dire sur la terre, n'ayant point encore aimé, j'étais accablé de surabondance de vie. Quelquefois je rougissais subitement, et je sentais couler dans mon cœur, comme des ruisseaux, d'une lave ardente. Quelquefois je poussais des cris involontaires, et la nuit était également troublée de mes songes et de mes veilles. Il me manquait quelque chose pour remplir l'abîme de mon existence. Je descendais dans la vallée, je m'élevais sur la montagne, appelant de toute la force de mes désirs l'idéal objet d'une flamme future. Je l'embrassais dans les vents. Je croyais l'entendre dans les gémissements du fleuve. Tout était ce fantôme imaginaire, et les astres dans les cieux, et le principe même de vie dans l'univers. Mais comment exprimer cette foule de sensations fugitives que j'éprouvais dans mes promenades? Les sons que rendent les passions dans le vide d'un cœur solitaire ressemblent aux murmures que les vents et les eaux font entendre dans le silence d'un désert. On en jouit, mais on ne peut les peindre. L'automne me surprit au milieu de ces incertitudes. J'entrais avec ravissement dans les mois des tempêtes. Tantôt, j'aurais voulu être un de ces guerriers errant au milieu des vents, des nuages et des fantômes. Tantôt, j'enviais jusqu'au sort du pâtre que je voyais réchauffer ses mains à l'humble feu de broussailles qu'il avait allumé au coin d'un bois. J'écoutais ces chants mélancoliques qui me rappellent que dans tout pays, le chant naturel de l'homme est triste, lors même qu'il exprime le bonheur. Notre cœur est un instrument incomplet, une lyre où il manque des cordes, et où nous sommes forcés de rendre les accents de la joie sur le ton consacré au soupir.